Вӗрене явсан-явсан вӗҫӗ тухатех. Муркаш районӗнчи Кашмаш шкулӗ тавра ҫӗкленнӗ ыйту-хуравӑн уҫҫи-хуппи тупӑнчӗ. Кивелсе кайнӑ йывӑҫ ҫуртсенче ачасене вӗрентме юрамасть тесе Кашмаш шкулне кӑҫалтан хупма йышӑннӑ. Вырӑнти халӑх шухӑш-кӑмӑлӗпе, экспертсен пӗтӗмлетӗвӗсемпе хамӑр кӑларӑмсенче пӗрре мар паллаштарнӑччӗ. Вӑрах вӑхӑт хурав тупман ыйтӑва тинех татса пачӗҫ. Вырӑнти тӳре-шара кивелсе пыракан шкул ҫурчӗсен шӑпине 10 ҫул каяллах татса пама тӑнӑ тенӗччӗ эпир иртнӗ кӑларӑмра. Ял варринче вырнаҫнӑ культура ҫурчӗ ҫумне шкул ачисен вырнаҫмалӑх хушма ҫурт хӑпартса. Ҫак сӑмахсене Муркаш район администрацийӗн ӗҫченӗсем те ҫирӗплетрӗҫ. 97-мӗш ҫулта Турай шкулне йывӑҫ шкултан куҫарнӑ ҫӗнӗ шкула культурно-досуговый центр тетпӗр ҫавнашкал здани туса ҫӗнетсе. 1998 ҫулта Атапай шкулӗ, кайран Вӑрманкасси, Юнкӑ, Точево, Сосновка. Ҫав вӑхӑтрах вот Кашмаш шкулне те ҫав программӑпа тумалла пулнӑ. 2002 ҫулта Кашмашра ҫӗнӗ клуб туса хута янӑ. Ҫав клуб ҫумне юнашар пӗрле строить туса лартса ҫавӑнта культурно-досуговый центр пулмалла пулнӑ. Ершов ун чухне директор школы пулнӑ. Ҫавӑнпа пӗрле инспектирующий органсемпе, проектантсемпе ҫав клуб патӗнче ҫӗре пӑхнӑ, хак панӑ. Унта шкул строить тума пулать тесе калаҫу пулнӑ. Инициативная группа тетпӗр ун чухне вӑл директор школы. Ҫавсем хирӗҫ пулчӗҫ. Пире кунта кирлӗ мар ял варринче. Пире хамӑр патра лайӑх вырӑн, хитре вырӑн. 2012 ҫулта Роспотребнадзор тӗрӗслевӗ хыҫҫӑн шкула хупас ыйту ҫӗкленсен Муркаш шкулӗ кашмашсене хӑй хӳттине илнӗ. Ҫапла майпа паянччен тытӑнса тӑнӑ шкул ӗҫӗ-хӗлне тӗрӗслев органӗсем кӑҫал вуҫех чарса хунӑ. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗнче эпир тӗрӗслев ирттернӗ. Йӗркене пӑснӑ 10 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Вӗри апат пӗҫерме цехсем, виҫӗ ҫуртра шыв тата канализаци пачах ҫук. Спортзал тата ҫуртсене ҫыхӑнтаракан ӑшӑ пӳлӗмсем ҫук. Ачасен урам урлӑ ҫӳреме тивет. Кашмаш шкулӗ пирки Муркаш районӗнчи социаллӑ экономикӑн ҫур ҫулхи аталанӑвне тишкернӗ чух тепӗр хут сӑмах хускатрӗҫ. 2014 ҫултанпа Кашмаш ялӗнче ҫӗнӗ шкул тӑвас ыйту сиксе тухса. Ҫӗнӗ шкул проекчӗ 2014 ҫулта экспертиза витӗр ӑнӑҫлӑ тухнӑ. Республика программипе килӗшӳллӗн ӑна тепӗр икӗ ҫултан хӑпартма палӑртнӑ. Анчах та тӳр килмен. Хальлӗхе ҫапла тума шут тытнӑ. Экспертсем те, пирӗн специалистсем те питӗ нумай пурне те ӑнлантарса пачӗҫ, что шкулне фактически темле хитрелетсен те капӑрлатсан та ҫӗнӗрен пулса тумасть. Вӑхӑчӗ ҫитнӗ темелле. Ҫавӑнпа та 1 сентябрьне ачасене вӗрентмешкӗн паянхи кун условисем тумашкӑн Ҫатракасси шкулӗнче, Муркаш шкулӗнче хатӗр йышӑнмашкӑн. Вӗсене илсе ҫӳремешкӗн автобуссем пулаҫҫӗ, пулаҫҫӗ. Ҫул ҫинче ҫӳремелли хӑрушсӑрлӑх правилисене пӑхӑнса веҫех мӗн туса маршрутсене ҫирӗплететпӗр. Кашмаш шкулӗн шӑпине республика шайӗнче те сӳтсе яврӗҫ. Министерство ертӳҫисемпе эрнесерен ирттерекен ларура кун пирки вӗрентӳ министрӗ пӗтӗмлетӳ турӗ. Уведомление им, значит, заказным письмом отправлены. Хальлӗхе 11 ҫын ӑҫта вӗренесси пирки татса каламан. Хӑйсен шухӑшне пӗлтерме ҫырупа тухнӑ. Вӗрентекенсем пирки калас пулсан, 16-шӗнчен пӗри ӗҫрен кайнӑ. Виҫҫӗшӗ Муркаш шкулӗнче унчченех тытӑнса тӑнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисем виҫҫӗшӗ сӗннӗ вырӑнсемпе килӗшмен. Ыттисем ыран-паян хурав памалла. Кашмаш шкулӗ ҫаплипех республика программинче тӑрать. 2023 ҫула куҫарни черет куҫнине пӗлтерет. Паян тунӑ йышӑну вӑхӑтлӑх пуласса Муркаш район администрацийӗ хӑй те шанать. Кашмаш шкулӗ паянхи кун программӑра, республика программинче 2022-23 ҫул ҫинче тумалла тесе ҫырса хуни пур. Пур, шанатпӑр, может быть, демографи мӗнле пулсассӑн та, может, кӑштах маларах куҫасса. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов, Сергей Адушкин, Арен Аговелян.